Game to na sa tuang main event. Super class ibakbakan diri sa Sitio Mirigres, Barangay Budlaan, Cebu City, Talamban. Game to ribansin. O atong pasalamatan ng sponsor, Engineer Raymond Buntilaw o Isko Uwano o ni Chef Roy Sinisa. Mao na sila yung mga sponsor naghatag og premyo. Grabe bola Jobert. O gi-organize kini ni Atoy ko. Side out. Bola sa team. Og under promotion kini ni Ryan Ruby, Busagak. Sado ta. Magyapon. Serve Kulapo. Igual 0 pa. Kulapo. Ilagado, patay, wa na. To ara. Jobert. Si Kulapo, gi kumbati agoy to agsik di masagang bulang Kulapo. Gahiya. Shout out ang Mark Steven Ruby. River 9. Shout out Tatay Aliga, Silso Gabunada. Shout out po sa mga vlogger, Roy Montejo, Ryan Ruby, Oliver Montejo, Tugaran ni Juan, Bulabog Bay, Angelo Kugay, Malbal TV. Shout out po sa taga Bugo, Boss Ili, Sir Elward, ug The Big Tree sa Bugo. Shout out from Camutis, Todila. Shout out Rapi, ug Engineer Serato Pernetes. Shout out ko ni Sir Palanas, Philip Taburada, Chief Jerome, ug ni Tatay Aliga. Shout out sa kong Philip Taburada. Bus Janak Rabaya, shout out. Ruli Glabog from Dalakit, Cebu. Serve Kulapo. Tara Jobert. Tuwa na, lugapak na. Patay, kinantiray na, wa na. Tuwa na, agoy, grabig bulang Kulapo. Side out. Dog, shout out ni Konsehal Joel Montalya and Jorkins Construction Supply. Shout out. Wa na. G. Agoy out. Side out. Serve Jobert. Mr. Exclusive Barcinas. 2-0. Doswa. Julius Reyes, Marilito Dinopol. Shout out. Serve Jobert. Para champion ang team Cebu City na yung atong game to ha. Para tabla. Na, Kulapo. Tuara. Hagtos. Sige, agoy, gi-breaking. Wa na. Kuha pang Jobert. Sinayay na. Agoy, out ma. Reggie Caban. Triswa. 3-0 na. Serve Jobert. Servicio Jobert. Para 4. Tuara. Sige. Tuwa ng Kulapo. Kuha pa. Ilaga do. Tuang Kulapo. Wa na. Jobert. Ala, gilapdos, gibusdak. Tuwa na, wa na. Kuha pa. Kulapo agin. Grabe Kulapo. Tuwa na. Ala. Patay Jobert Persinas. Agoy, nagwa na. Ubirhin. Tara, Kulapo. Ilawang bridge agi. Ngano man to? Og ang mo champion ani Tricky, og ang second Toki. Para uno ni. Reggie. Jobert. Jobert. Ilaga do. Tuara haktos laras. Grabe bola Kulapo di mahikap oy. Hikap ang tinod, tugpa na. Serve sa Dampo River. Servicio sila para 4 na. Tuara, Jobert, unsaon patay lugapak na. Tuwa na, bunal Kulapo. Patay, spike. Ka-bright yun. 4-0. 4 wa. Serve sa Dampo River. Tuara, wa na, Kulapo, gibalikan. Tuara, nagpakilid. Agoy, Jobert, patay. Serve. Ilaga do. Kulapo, wa na, gibreaking. Ingaw kayo, daghang tao. Grabe, takilid na sad. Tuang Sadam. Ako'y Jobert gitimbre.
tuang ilagado. Ah, lauma. Ilagang paut. Patay. Wa, kalihok sa dam. Ito na naman. Serve ilagado. Para dos. Kulapo. Patay, overhead. Wa na. Jobert. Tuara. Hala, ni Sotoy ang bola. Murag kwitis. Side out. Roy Montijo, shout out. Oy. Laban kayo, boss. Atong pumutira. Lisura na. Jobert, tuara. Ay. Patay sa dam gitukmod. Tuwak kuha pang kulapo. Nagbansiwag. Gahiya Jobert. Takilin na. Patay lauma to. Grabing umpok ni Jubil oy. Bola sa atin daw, servisyo Jubil. Pakulapo, wa na. Jubil umpok. Kuha pang Jobert. Ilaga do. Jobert, agoy gi-breaking wa na hinayay na. Tuwa gilakdos. Gi. Tuwa na sad. Sadam agoy ilawom bridge agi. 2-4. 2-4. Agoy side out Jubil Ducati. Serve Jobert Barcinas. Mestre Expositor Sinas para 5. Out of coverage! Out of coverage! Sa kailangan, 5-2 sa boxing. Serve Jobert! 5 na. Jobert. Mga kaibigan, kini para size. Ilaga. Tara, Jobert. Wa na, di na mahikap ang bola. Ay, smart play. Kaming promise nila ha sa MB. Serve Jobert Barcinas. Jobert! Para makakita mo sa ilang mga design, sa ilang mga... Ito ang ilaga do. Wa na. Agay, ito. Hala. Wa gid kahangyo. Grabe. Here comes the silent assassin. Serve Reggie Caban. Size 2. Ang atos ko ha, size 2. Kulapo, wa na, gilapdos. To anasad. Grabe uli ang ilaga do oy. Lauma to. Out ya. Serve Reggie Caban. Official. Tara. Ilaga do. Bakit ang boxi o ang boko dos. Agoy. Buen. Atong official nga snack ha. Atong Serve Reggie Caban. Boss Manuel Bisa. Kini para 5 na. Tuara. Size 4. Wa na. Agoy Reggie, wa masod. Ilawom bridge agi di madawat. Reggie Caban. Serve Saddam Forever. Ilaga do. Agoy wa nakuha pa. Patay. Ubirhead Reggie Caban no. Gabi. Serve ilaga do. Servisyo ilaga. Para 5. Patay lauma. Patay. Grabihan nakalayat Jobit. Serve Kulapo. Tuwa na. Jubil. Ilaga do. Ilaga to the rescue. Tawa na, kinuntiray na. Sige, kumbati yun. Patay ni Kamang yung bola. Pila, City na? Enes Project. City 4 na. City 4. Serve Kulapo. Ini para 8. Servisyo pula. Ilaga, patay to agsik. 8-4 na. 8-4, tinunga ang labaw. 8-4. Serve Kulapo. Servisyo pula ko. Jubil. Tora, Jobert. Change position. Ta, Si Jubil. wala. Bungkag ng tais kanding. Si Jubil. Jubil Ducati. Backstop lah. Give. To, ala, grabe. Ala, kuha pa. Oy. Patay, overhead. Kuha pa, wala. Side Jubil. Ilaga do, agoy. Giganahas, ilagang paut. Noibe na. Tanjimbo yang bola. Nobi. Kene para G. Servisyo. Serve Kulapo. Jubil, to ang Jobert. Grabe. Lauma to, Jace na. Jace 4. 4. Puntos na lang at mananalo Serve ang Kulapo. Team Cebu City. Wala, hapit na mabot terminal. Pinaroy pa. Antay to. Lauma. Jobert. Jobert. Oh, abuga. Ilaga do. Ilaga, may pusi. Wala, may pabuto. buhi pa, kuha pa. Sige. Gahi ang Kulapo. Ilaga do. Wala. Jobert. Tuyok sakto.
Grabe, patay way daga na 11 na para daog ng team Cebu City. Wa kabantay Rigi Caban. Nastubangan gibutang ang bola. Wa kalihok. Oh, si 4. Para daog ang team Cebu City, ang atbang. Para tudak. Ilagang paut. Wa na. Tara. Robert. Patay giumpok. Wa masod. Daog na. Ang nakadaog sa ginto champion Jobert Sadam Kulapo. Sila ni champion. Pag-champion.